Ilocano Love Drama Stories. Hello? Naimbaga malam mo, Mona Lisa. At kakatipay lang pagkadalan niyo. Kunang tupay. Awan ni. Ngam ko na ti principal nga ag-meeting kami kanong. Amangan no rabi into na makaawid kami. Sayang. Lumay sala ko mga oras ti meeting niyo. Mabaling na orayang kay Terwar ti pagkadalan niyo. Amangan nga rod no rabi into na amalpas ti meeting mi kunakmat. Pasensya ka lakuman. Ay, may kanto lang araw ng pasyara ni Ibalayo into ang rabi. Nakasangpat kan tumadkatan into na lasing ko. Jaklam mo. Mabayag namin nagpa-meeting ni principal. Di ba'y kurang nalangan ngumiyang kayo dita pagkadalan? Ang mga no nagpalon kayo pa'y tipungan ka nulis yun. Kahit nagsamod lang aliklikan. Saan? O sige nga Rodan. Makasurun sa hamat kanya kun nini. Dandanin dua atawan nga garalong kanya. Iti pala nga imbagagkan ko na. Nga ibawing nalaangan ti imatang na iti sa bali. Lading itaknik. Na ikarikon iti bakik. Asa anak on nga gayat pay. Iti laksit ti amin. May salaang alalaki ti pagpaayan ti pusok. Aray ko. Sakit ti ulo ko. Maulawak. April! Simbang pagkakadin man po diti pagadalan. Papa, saan na kasi makiti pagadalan? Manin, kapay ka di managlangan ka. Agturpos kanto ni ti Abril iti umayatawan. Kasanumat kami na mayulog ti panagadal. Apayasan kayo mat kami nagbaliw. Kapay asyak ti problema. Sayang ti kinasirib mo. Tanda ni Minala masumangpot kayo si Babartet kasita. Nagmalmalim kayo manan na nagininom. Nangag ko ti nagsaritaan nyo kan Uncle Danny. Mabangpangkrapan ti kumpanya. May nga ron ti pakariribo ka kanak ko. Makatulong ka di ti panagbartet yo. Ure ini si bibiyag pay day di mama. Napatpatid ka da kayo ti panagbisbisyo yo. Adadaday di mama ti nangimat-mato ni ti negosyo. Day di mamang mo ti baknang. Nakurapayak. Ha? Adon sa tuk-tuk-tuk. Hingga kita na sino day dyan. Gayan. Ma'am. Naimbaga malam mo, April. Naimbag ta na tuntunak ti balayo. Kumusta kan? Nasayatot, ma'am. Nagmalmalam adi ka simrag iti pagadalan. Siyempre, kas-advisor mo, madanaga na. Amangan ko nak masakit ka. So nga inkadeng ko, asarakan ka diti balayo. Agsarden ako nga agadal, ma'am. Ha? Tapay. Anda parikot ko. Kahit saan ko na mayulot yung agadal. No anyaman day ta aparikot mo, pagsaritaan ta. Mapainak launay kada kayo, ma'am. Kahit kayo kumapastor ka nga, nabartik namin ni Papa. Sige, mapanagarudan. Ija ito pagadalan na pagsaritaan dati problema. May lalaanak iti kinasirid mo. Nagbidutak lang tayo tinagdangkan. Agar arapapak lang. Andak penosawan. Nagtiba kayo kita nang nagkutitimag na. Kumusta nga tan? Manipol ng kasawa kami tiday di Florida. Saan kami na nagkita? Agad-adal kami pa lang iti kolehiyo. Balasang ni April. Katagturpos to ni high school. Papa. April, nakapano ka din sa ngailim? Sino dahi dyan? Ti advisor ko. Madanagan ka no, gaputan sa anak-anak kita simrek. Jak namin simrek apulos iti pagadalan. Naimbagtasan na nga imbagang hagsarita kami. Katong tanak no apay baybayan ka.
Edi si bibiyag pa ni mamang mo. Dandani inal daw ngagsubang kami edi. Kasing kari kita pinasyar ka. Naibagbanta nakasangpad ka. Saan na nagbayag ti meeting mi? Adalain nyo na unay ti principal mi, may panggap ka dagiti adalan mi. Pasado alas 6 itayin nakasangpata. Nuamuklak mo. Sayang akong daway. Inanusak la ko man, tinangureking ka. Sana bale, tagsarsarita tamat na. Sa bagay, ngam nasaysayat ko man nung nagpasyar ta iti parke. Binoy ti ikiti baypay. Ta binoy at ati ililan nagtinit. Kan nanganta ko may ti restaurant. Saan ta na teenager? Kan laglagi pong kuma. Saan ta nga gayan ayat, Nick? Ha? Saan ko maamasay irtirignam? Idi paylaang nga imbagakan ka, nga ibawing mo laangin ti imatang mo iti sa bali. Si katay ayatek Mona Lisa. Ikasar ka. Dandanin do atawan nga gararamaking ka. Adak di sa bali nga grayking ka. Nga iso ti makuston. Saan kit siya? Nabayagan na nagsardang dagiti daduma agar-aram kanya. Si kalaangan tinakaanos. Agano sak aging kay taklunin na. Anya kami ti sapsapo ulam iti lalaki. Ngayon kaayatan. Naikarikon iti bagig. Nga ipamaysakon ti imatang ko iti profession ko amanursuro. Sipod nagsina kami iti nobyo. Idi agad adalak pailang iti koleyo. Saan akon anak ayan. Napayagag paisaon gagar-aram ni Keng ka. Anya pa na ang tisapulam kay Kuana. Nasingpet ken nadayaw ang makisarsarita kanya. Amo yun na anya ti sungbat ay taas sa ludsod yo. Naikarikon, ajakon agayat pa'y. Nataengan akon iti day taabanan. Bueno, saan mo pailaan nalipatan? Tinobyong idi koleyo ka, anang baybay aking ka. Kalpasan anas ko ganda ti anak tibak ng anobyana. Saan na anobya tatang? Nasulisuglaan. Siyak ti ayatan na. Maaga. Aging ka ita. Iso ka di pailaan ti ayat. Jakong kayat ang mapagsaritaan day tatatang. Naugutan ng dagiti matak itiluha. May saadyak pakat panunutan ng agayat pa'y. Agar-aram pa ilaang ninik. Agselselusan. Ay, Iso ang mabutil nga kung nga agayat tatang. Kas pangarigan taklo nagninik. Kasanong tulangin ito nagkasawa kami. Amang ano pagsilosan na pa'y dagiti estudyante. Nasaysayaat no jakon makiasawa. No agsagaba wenno kabkabilan nakmatlaat. Nabayagan, anagan ansak. Iti panaggaram ko kini Mona Lisa. Ngamariknak naman panggap na ang mga klong kanya. At tapak nga sa paling agar-aram keng Kuana. Ang mga ano sa nakpod nga damiting da, di kalman. Kat simurot, iti agar-aram keng Kuana. Sana mabaling. Masapula siya. Di pagtungpalan ti kinapintas na. Iti oray anya apang sposa na. Mangalakla iti napintas agon taway. Nasapa kayo man nagriing, Papa. Da kayo pa'y gaya man nagluto iti pamigatan. Anya ti mako na mitilinutok. Magusto matlaang? Uwan, amo ka na laing kayo ngagluto. Dahil tati nagdumaan nyo iti day di mama. Aging gajak makasarak iti katulong ta. Siyak pailang tagluto. Inka kung medyo pagadalan nyo. Kababay ni ti maestram. Papa, Kalpasan na makapangan ta. Umunakan ngagdigos. Sumarunuak to. Mapanak to iti opisina. Kat inyo na'y unay ni Dani ang masapul ngagsarita kami. sige Papa.
Ikarigata kayo, ti panagadal ko. Para iti masakbaya manak. Saan kumasyak ti panunutem? Ikarigata ka di mabangkrat ti kumpanya. Tapno sana mapukaw ti tinawid dahi di mamangmo kadag iti dadakkel na. No kas pangarigan, saan pa ilang asumrek ti may sa kadagiti adalak tatang. Mapanak manin iti balay dahin tun malang. So asaan da kumaasagaan no tsak makaawit adagos. Napangkabanan iti rabe eh. Apay ka di apagsayangam iti oras ba? Dahi tati kanayon ngayon ay unay ti prinsipal mi tatang. Tamingan mi ti problema dagiti adalan mi. Masayangan na iti kinasirip ni April. Dagiti naganak na kindi Apay abay-bayan da. No anak timak nang napanuynuyan laki day. Nasingpat ni April tatang. Managmay-maysa. Kun saan ang matagtagari. Ngam masirip. Banaw, kanayon nga gap-apa dagiti nadakkel na. Dakdakkel sa problema dagiti nagan na. Sige tatang. Kasapulan na sumreg ako niti pagadalan. Anya ka daya mo na Lisa. Saan mo apagsayagan ti oras dahil nga estudyante? Apay kami na kinamaestra tinapili makurso. No kuma accounting, wendonars. Baknang ka kuman no nag-abroad ka. Una yan ni tatang. Anta ako Okay, iti gara. umno nga ito. Basta, Maestra. oras ba? Tanak pailaan na sumunod. Oh, si Kamat Gayam Barog. Ay, pasensya ka na. Tasad ka na ikaskaso at agaws. Tarimanag ti alad. Ang mga no, sarkan manan dagiti kaldeng. Kananda dagiti mulak anatang iti likod si balay. Apay nga na nakabulos dagiti kalding ti karoba yo, tata. Ay, jak manam mo. Aglalo, ta naingar ti may sa karoba may. Ing pangtana kay dain apaltugan nak anag sao-sao iti kalsada. Nagado a tao tinakangag. Kasta ka di. Ang tapnawan pakisagmakan nyo. Ibagayokin mo na Lisa. Paaladan na lang ti solaryo. Istamat kay dain ti plano na. Ay ala, ay dumanon ka abaraw. Ay, dito'y tayo lata nagsarsarita. Sa anak mo't lang agbike, tata. Sinardingan kayo lang, iti nakita kayo. Mang tartarimaan iti alad yo. Nakamotor ka lagayam. Wen, nalaklak kaliklikan ti traffic. At ako malang damaga kada kayo may panggap kini Mona Lisa. Malaksid kanyak. Awang ka diti sa baling agar-aram kinkuana, tata? Awan ti amaw. Maipawil ba tapasyaran dahi di pagkadalan. Kenjak pamate ang makisinara kitiruar. Maestra ti anak ko. No aklo nanak ni Mona Lisa. Ikasar ko adagos, tata. No kas pagarigan, ta kastanto ti pagtungpalan na. Ay, inasaya at naunay. Sapay kuma, tanasaya at kanto iti anak ko. Kay naragsak ti panagdindayaw. Maragsa ka na. Ay may ka dito'y pagadalan, April. Madama amang isursuro, itay limabas ka dito'y kwarto. So nga ita arises. Ingkadag ko, kasarita ka. Imbaga ni Papa nga umayak dito pagkadalan. Makonsensyamat lang ata. Anya ti kayat mo sawa? Kanayon nga minyag barbardag. Inton kuhan, adamanan ka apa na iti telepono. Mabugkawan nakpay no dadtuma. Kala at alimiday ti tiyemok mo. Manipod ubingak, ma'am. Kanayon da nga agapa iti day di mama. Ti maawata kay di ka dagiti pagsinsinong batan dagat. Napilitan lang ni Papa nang ikasar ka ni mama. Ha? Aging ga iti naduktalan ti doktor. Nga da sakit ni mama iti puso. Kat dayjay. Sana analasat ti sakit na. Manartara igi dagiti luwa. Agdoy ti panyo. Awan anyaman na, ma'am. Pasensyaan dakla ko man. Sige, ma'am. Mapanak iti kantina. Ure tawon klasik iti sumarong na period.
Mapanak to pa di library. Adayin tugot ko ang merienda. Agkasangot ta. Taagkuyog tando ang mapan iti library. Aging gaita. Agnan nervyos ang paila. Anyan di kaya't nasawad na ito yung marikrig na. Malagip ko man. No saan ko maaanag pasulis. Tinugyong hindi. Amangan no naragsak ti panagdan nami. Nagatong nga arapa kan karin-karimi iti tunggal maysa. Nagtulagan mi iti. At alun to ti agbalin nga anak mi. Nagsakit unay. Masangpatan kagaya man dito bala, April. Apa na basa ka? Nagsaroon mo tayo lang nga dimdang, Papa. Kailangan mo kami na nagtudo iti agur-orat iti tricycle iti sangot iti pangadanan. Iso natudwan akon. Saan ka kumapelaro mo riti kwartuyo? Inawagan na kumataimay kasinukon. Mapanagpagdigos, Papa. Sakpay nga ramay ti assignment ko. O sige, tama pa nakagluti ti pangrabyanta. Sana bali, taddanton ti katulong ta. Idaan iti akin sapol. Maragsakan na haktasan kaya nabarta kita. Itultuyo ko anday ta. Nalunti ka nga ta. Aglingling utak. Ay. Saan ka naman na nasimrak ni April? Anya nga tamanan ti problema na. Kat nagsarita kami mat anaimbag iti kalman. Parikot man salat ta ti amana. Inton mamisan, apasyarak iti balayda. Nunaskan akasaritak ti amana. Padasik man kiti nga awagan ni April. Saan nga ta may lalaan ti amana iti kinasirib ni April? Agriringan to sa na. Barang kaya't nasong bata. Hello? Ha? Sino ka dito eh? Siya yung maestra ni April. Inawaga ta saan naman ang asimrag. Ay, Diyos ko. Saan ka di anak bitot lang? Natuduan ni di kalman. Kaya't naggurigur matan. Iso saan ang nakastrike, maestra? Uray siya, kapjak mo't na pa ng opisina. Ada nga rin iti ospital ni April. Pa-doktor ko kumalaeng. Yung insingasing ti doktor, amay confine laangan. Parang makarwarto mo't laangin ton bigan. Bimaaw mo't kitin ti gurigur na. Pasensya kayo lakungan, ma'am. Saan anak kastig ita ti anak ko? Awan ti anyaman na, mister. Saan namat anagayatan ti panagsakit na? Nuwadan to oras ko inton malam. Umaikon to sa rungkaran iti ospital. Agyamanak, tamasiknan kayo una iti anak ko, ma'am. Arig na, siyak ti may kadwa nga ina ni April. Kaputo siyak ti advisor na. Kan may lalaanak iti kinasirib na. Agnan nervyos ko ila. Katimtimot na launay. Malagip ko man ang tinapalabas. Isuka diha talaga. Nalipatak lang at dinamag tinagan na. Naalak namin tinagbain. Kat uray ti ama ni April. Saan na anay turat at dinamag tinagan ko? Hanggang saan na nga tanga mo? Asyak ti advisor na. Papa, ano ka diti pang panunutan nyo? April, nakaring kagaya man. Itay pa lang ang nakariingag.
Nakakidumak laang. Kumusta ti Marikrik-nam? Saan ako nga gurigor, papa? Uray sandak ko man nga ospital. Sayang ti may sangal daw, adyak nakastroke man ni ti pagadalan. Uray inton bigat kat amangan nung dakto pa'y makastroke. Sana na ito ti panunutan man ako. Tinapateg, kat ti panagimbag mo. Patpatin ka unay. Kat kahit nga dadaga sa mapasamak kin kanak. Patpatgan kayo matunay, papa. Sapay ko matasan kayo nga agbartok. Imawagan ti maestra may ti cellphone itay. Siyak tinang sungbat. Ang mga noumay na kanto kano sa rungkaran, inton malam. Mga tawag ko. Awagan lang maninig. Talagasan na ta maawanan itinamnama. Hello? Hello? Di magasagit ay bigat iti balayo. Nalapsak namin ni tatang mo. Tartarimaan ng kaalad yo. Nagsaritaan min kinitatang ti panakasukat ti alad. Mangal daw tapay gaya. Nasaanak ko mga kumikom diti opisina mo itay. Awisin ka kumamangal dawen. Ngam mabarin ka di? Awisan ka nga agpasya rin doon malam? Sige, tapno awan ti makunam kanya. Ngam dumagastan to kumapay iti ospital. Saan man nga minin asimrag iti pagadalan ni April, taggurigor. Ma'am, agyaman at ta sinarong karandak dito ospital. Imawag kayo kano itay. Ngam ni papa tinakasari tayo. Madanaga na kita na amok kini papang mo. Maggurigor ka ngayam. Apay nga mina nagpatudo kay di kalman. Kalat namin nagbayakabak edi lumukan na kon iti tricycle. Sayang ta, sanak manan nakastroke. Sana bale. Umabrot kanto ninton maminsan. Pasensya ka. Naibayaga kay Prel. Kimatang kiti pruta sa parakin ka. Papa, ni Maestra, ni Miss Mansano. Ha? Sika. Mona Lisa. Diyos ko. Ano kasta? Sa anak-anak dito. Nirutante ti ama ni April. Naglaw ko nga pada kayo anas daaw. Kani Miss Mansano, papa. Agam amo kayo kadi? Anak. Diyak ka mo ngay sugayam ta advisor mo. Kapwiti pa nagbisbisyok. Ado, diyak amo mainaikan ka. Uray si ka mismo kat nabaybayak. Nagsaya atan ta. Agam amo kayo. Amoyo, nagsaya at ni ma'am kanya. Manipod na tayo di mama. Kas na isang tiinak. Ad-adda manon nasingod kami ta. Agam amo kayo. Mga tapay kit di ginhatang ko pang rabita. Saan mo man kami na magustuhan na iti taraon nga isar-serbidada dito ospital. Intun mo damdaman amangan kay ti prutas, ha? Papa, nasa papayapan ng rabi Sana ka nabisin. Kasanoan nagam-amo kayo kini Miss Mansano, papa? April, kung saan ka mabisin? Mangan kalatang harudan iti prutas. Dati man sanas ka de? Wano pumelo? Diyak amo no anya ti kayat ko. Prutas pa iti insagot kanyak ni Ma'am Mona Lisa. Amoyo, daddy? Anya da dyan? Nakita ti napigat panang miming yung kini Ma'am Mona Lisa. Oh. Kursunada yun samat. Pilya ka talaga. Napintas ni Ma'am, nasingpot pa'y. Naminsan kat dinamag ko no apay asan anak ki asawa. Nagulimag sa inisam. Ngam nadlaw ko makalulwa. Anya? Saan na pa yung ata? Nalipatan ti pan nakapasakit ko kan kuhanay di. Papa, saan nyo pa'y gaya masinangbatan ti saludsud ko? Ah? Kasano nagam-amo kayo kini Miss Mansano? Jak mas balang tinagsak ko. Kamaudyanan na. Pinatgammat lang ang tinabayagan na kidaw kong nagsarita ta.
ka nagpasyarta. Kasla na ungarang ti pusok. Anya di kayat mo sawan, Nick. Kasla, naadaan na kitinamnaman. Pangaasim. Saan? Diyak kayat ang masakitan kan tulaan. Apay namin, kurang kadipay dagiti aramidak. Anya ti sapsapulam iti may sa alalaki. Makaanay ko man a pinatgan kang pasyal. Diyak kayat matungday ti kinaragsak mo iti agdama. Saan ta amalikli ka na pagsaritaan da ito eh? Nabayagan na agar-aramak ka. Kat adana makan tata sa tor. May papanitinob na midagad-adal ka pailangan iti kolehiyo. Pangaasim. Saan ta pagsaritaan day ta? Hindi mo lamon, Nick. Nagkita kami kinirudante. Manipo didi, saan ka na nagayat? Mabuti nga kon nga gaya. Kasla awan problema mi kinirudante edi. Ngam nakigtutak edi na amak. Anasikugan na ti agkorsunada ken kuana nga anak tibak na. Isubot laang ang narabyan ka na gawin. Nagkuyog kayo gayam kininig ang nagpasya. Kaya't nakadi asawan day ta, akayat mon alukatan ti pusong para kikwan. Pinagkaklaan, tadyaket ang mabainan tatang. Dayjay kadi pa laang rodante, di ay ayatam. Saan ang malipatan ti umunang ayat tatang? Wendo, dayjay alalakit eh. Hey, baag ka, Mona Lisa. Inalilaw na kalangarudan. Nasulisog laang tatang. Naumoy lang kuma. Nagkita kami kinirudante. Saysaya at lakuma, asaan ka, akinasarita, maestra, Mona Lisa? Saan ko maarumbang nga ungtan ka? Sige tatang, sumrog ako niti kwarto. Maturog ako. Sa paag tulangan ti agriing nga agaramid iti lesson plan ko. Alas 12 gaya man iti rabi. Narnaganan iti turog ni April. Kayong ingas na launa iti nana. Ti babae makagapo. Anatilay tinaragsak ngayon ayat mikin ni Mona Lisa iti. Nagatutera pahag mi. Nagtulagad mi akalpasan na makatulpos kami. Katagkasal kami inton makaurnungak. Ngam, nakrukupak iti sulisok. Nagdakla kumay di balayita. Agbarteka. Apa ni Mona Lisa ti maestra ni April. Diyak nasumbatan sa lunsod na anak ko itay. Diyak kaya ta masakit ang tirik na na. Nga puta manipod kinaubing na. Nay matangan na ti panagap-apa mi. Naging ka nagsakit iti puso. Iti laksid ti amin. Nakonsensya. Kapanpanaw laang ni Mona Lisa. Nagpasyar kayo kanumat, edi kalman. Naragsaka nga rin tata, imanugot ngagpasyar kami. Ngam di magas kami pelang iti ospital. Awan tinaibaga na akas na kanya. Asino ka no tina ospital? Ti may isa kadagiti estudyante na. April tinagan na tata. Anya? Ti magusgustuan na nga estudyante na? Ay, yak maawatan ni Mona Lisa. No apay amasyan kang masaknal na unay ti dayjay nga upay. Uray man kitday masiray. No, saan na amayulo ti agada? No tado mga rod, makarik na akit ti ilam iti dayjay nga ubing. Kaya inagaw ko iti imatang ni Mona Lisa.
Ha? Udno, timbagan ni Mona Lisa ka dyan. Saan na pa'y nga ang nopyo? Agiliman nilig. Kasanon tulaangan inton agasawa ta. Agyaman nagpapatay nuwarda ko niti ospital. May salang aldaw nga wanak dito'y balay. Nailiwak launay niti kwarto. Manipo di ta anak. Agan anal kanton. Nasasihat pa nawagan na. Kung may kasukulan iti pagkadalan nyo. No saan pa nga gawid di Mona Lisa? Agtalinag ka pa'y laheng iti kwartom. Kaslaan mo no anya ti panggapyo papa. Kursunada yun samot ni Miss Manzano. Ha? Prabrabakan na ko na. Oh, apay alimabasit kayo papa. Apay nga minasaan nyo nga inaramidi ni Ma'am Mona Lisa. Nanya natin mapampanunot mo. Di saan ko man na di mamang mo. Di nangipas ngay gangga. Amangan no, saan kayo kumaan agap-apa no isut inasawa yo. Nasingpot ni Miss Manzano. Ada basol ko. Napay nga agap-apa kami iti dahi ti mamang mo. Aging gay ta. Makunkonsensya. Gamsan ta na pagsaritaan dahi ta. Kabalong karitag may saan dito'y balay? Kasapulan na mapaanak iti opisina ita. Mabaling ka diya sumragak iti pagadalan inton malpas ti pangal daw papa. Kabaw lamon? Uwan papa, napigsakon. Masikuranak nga awan aramidan na. O kiti agbasa ka kadag iti librom dito'y balay. Dahi tama ti sigod nga aramidam. Oray kagap-gapo iti pagadalan. Pagsangpot mo, agbasa ka kadag iti librom. Nakarwar kagaya man iti ospital April. Ken imay ka pa yung nag-eskwela. Plano ko mga umay ka man ng sarungkaran iti ospital inton malam. Naimbaga na ko, iso nga imayak pa yung nagadal. Saan na ko mapalubusan ni papa nga nagpilitak? Intulod na kangarot. Uwan, nagsubli iti palay sakbay ti pangal daw. Nangan kami ti restaurant. Imbilin na kanyak nga orayak diti kwartuyo ta umaynak to kano sukunan. Anya? No, okay lang kada kayo ma'am. Awan ti problema iti dayta. Oh, kasano nga ron? Mapana kon iti kwarto apang isurwag. Agkita tantulaangan inton malang. Nominal lang masukunak ni April iti pagadalan da. Sana maliklikan ti panagkita mi kini Mona Lisa. No apay ngamin, ay imbagak nga urayan na kiti kwarto ti maestrana. Pampananutak ti kinatalgid ngamin ti anak ko. Ay, iyak nasumbatan ti saludsod ni April. No kasano nagamamu kami kini Mona Lisa. Sakit sinutil nakpay tanak ko. Yak lamon. Nanya ti marik na tanak ko. Lumaamuan na ani Mona Lisa tiga po. Ti panagap-abang hiti da iti mamang na. Kit ni Mona Lisa. Kagurugura wano nasakit pa yung langata. Tinakam na kanya. Talaga rin ugyan nyo na pabaliwan ti aladyo tata sa tora. Nabayagan apag tultulagan may kini Mona Lisa dayta. So nagtulag kami iti agsapa. Ay malagip ka. Dapay lang iti pagkadalan ni Mona Lisa. So kung nagkumadya pagkadalan data, awisak man nagpasyar kami tata. Amo na ka de, asuko na iti pagkadalan. Diya ko ninawagan ta kaya't ko asurpresaan. Ay, dayta lang nga. Lumaira na, ganda meeting da. Ay saus, nagagat nga ba iti principal amang meeting kadakwada. No bilang takasta tata, uraya ka malpas ti meeting da. Awisak tulangan namang rabii kami iti restaurant.
Imbaga malam mo, Mona Lisa. Nagtulag kami kay ni April itay bigat. Nga umay kusukunan, ito'y kwartom. Kwa. Mga nagdapay lang iti kwarto ang maudya pagklasyan na iti malam. Mabayag namin na palubusan daya may estrada. Madam, abayasan ka makaparang kanyak. Kaguro na ka di pa ilaeng. Jack nam namaan. Asi kati ama ni April. Agyaman na kiti kinaimbag mo itanak ko. Ngamno na bayag ko man nga ammo masyak tama na. Jack na amon. Mona Lisa? Ha? Nick, apay nga da ka dito eh. Pasensya ka nung saan kami nawagan. Kaya't kami nasorpresaan. Oh, sino ulit yung lalaki? Agar-aram ka di ka na ka? Ada kayo gaya ng papa. Nabayag kayo ka din yung uray? Yamot namin teacher mi. Nagbayag namang palubos ka na kami. Nick, iso ni Rodante. Ama ti may nga estudyante ni April. Nick, ni Rodante. Malagsaka na ka makamamo kang kanik. Nagsakit nga ni April nga anak ko. Hindi natuduan. Kahit kinid daw ko ti pamalubos ni Miss Manzano. At ito'y classroom na ti pang sukuna kita anak ko. Mapantayo ka din, papa? Wan, kahit no makasingata ka danik kan ma'am mo, mapan kamin. Madam, mapan kamin. Agyaman na kiti pa ng palubos mo dito'y kwartong ti pang sukunak itanak ko. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Nick, pasensya ka no, pinagkadkadak ti awis mo apa nagpasyerta. Inton malamlangan. Ado ngamin ti aramidak a lesson plan. Kan dandanin ti examen ta estudyante. Kat jak pa'y nalpas ti nagaramit ti exam sheet. Awan na yaman na Mona Lisa. Oh, awan ka din tatas ako. Mga nadala na panan na. Iso ka di ti kayat mo kasarita? Mona Lisa, sikat ti kapatgan kanyak. Ngayon, adala kayat ko amaman, may ipapan iti amada diyang estudyante. No anyaman ti pampanunutam, nagbidot ka ni. Itaylaan nga imay ni Rodante. Kan, inlawlawag namat kan katigapuna, saan ka di? Sigod ka di nga agamam mo kayo? Nick? Oh, ape asaan mo amasumbatan ti saludsod ko? Di mo kunaan, pagselselosan tinaganak dagiti estudyante. Laglagi pam, asaan ko anobyo day chay. Kan nabayagan nga imbagakan ka, nga ibaw ingulangan ti imatang mo iti sabali, saan ka di? Sige. Saan nga rodang nagbayad? Nick, no napasakit ak tirik nam. Pasensya ka lakuman, ha? Ikulbo na kamanan ti kinalupoy tinakam ko. No saan ko kumapampanunutan ni April. Kahit ko kumamanan taginom may tarak. Ang mga nagsakit pa rin tinakam na. Katay ti pamparan na mabaybayan na ti panagadal na. Diyak kaya matatahal ti masakbayan na. Gapukan niya. Masirib tanak ko. Kanya nga ta. Nobyo ni Mona Lisa kay Janik. Oh, masaksakitan na ka. Basol ko ti amin. Itilaksi na nagkariya kidigan ko na. At ipusok ka tagpailangan ko na. No pa'y di kinapod na. Intalumin ko di pusok ti panagayat ko kan ko na. Banag alagap apaan mi nga kasawa. Kaslam akong konsensya akmanin. Papa, si
pala? April, nalpas mo ka din lagi assignment mo. Wan, oray malada wakto na makaringin ton bigat. Akita kami tumanan kini Ma'am Mona Lisa. Magus-gusto ma talaga ni Mona Lisa niya. Nasingpot ngamin. Nakasaysayat kanyak. Papa, saan kayo ka din mga asawa pa? Ah? Saan nyo ka di magusto ni Miss Manzano? Pilya kang ubing. Kaya't mo ka di mga sawak pa eh. Kaya't mo nga isukat ko di mamang mo. Tapno saan kayo amalmalday? Tapno malikli ka ng tipa ng barbartek yung. Amok asaan kayo anaragsak iti panagdenayo iti day di mama. Kaputa ka dayo kayo nga alap-apa. Talagang adandakam mo. Yun, masirib ka talaga. Mawatam nagiti pasama. No mga asawa kayo manen, kuma, ni Ma'am Mona Lisa. At ang sama tanubyo na. Ang mga dan plano na nagkasariti dahi jay lalaki ang nakita. Ay, ti amok kat agar-aron pa ilaan dahi jay anik sa kini Ma'am Manzano. Ha? Dili bagbagam. Mapantakit din maturong. Anya na tanawagak ni Mona Lisa. Saan kami pa nakapagsarita na yung bagkat? Kasla saan na ka mamati? Kasaan nga agar-arim dahi arodante kini Mona Lisa? Agatapak anagulbud kanyak. Nabayag siguro na suksukunin dahi lalaki ni April. Ket pambar na laday dahi. Ngem tipod no. Ni Mona Lisa tipod na arantana. Naskan amamuak no sa dino tipag na adan dahi lalaki. Agrin nisot kami. Nabayagan nga agar-aramak ni Mona Lisa. Kat masapol asyak ti pagtungpalan na. Masapol asyak ti makaikot iti kinapintas na. Oh, April. Nakamerienda ka din? Saan na ka mabisin man? Inton aldaw laang nga na mga anak. Amangan no kayat mo daytoy tinapay. Naimas ti palaman na daytoy. Ha? Oh, misum ka matlaang. Talaga ka di asaan ka mabisin? Mabayinak ngamin, buy-buyam, mangmanganak. Ming-ming-mingan kayo laang, ma'am. Saan ati pandangan nyo, tikit kita. Ay, makakatawa pa iti dayta ako nam. Nakapimpintas kayo ngamin. Anda ko madamagag ngam. Mas na mabainak mo't amang damag. Oo, apay ko mamabain ka. Anya ka di dayta. Ni Sir Nick, agar-aram kada kayo, ano, nobyo yun. Saan kami nga agnobyo? Kan awan ti panggap ko ang makiasawa. Ngam, dagitin tumot ngamin dagulit. Ha? Ay, sayang. Oh, apay mo't asayang. Kung ang anong kini papa, ano mga asawa pa'y, kaya't kada kayo. Anya? Diyan kami kaya tamalmalday ni papa. Kan, tatno, maliklikan nanti pa ng barbartik na. No saan na akayat ti agbisyo? At daday taken kwa na. Sika ti panunutan na. Ti masakbayam. Pasensya kayo lakuman, kadagiti na ibagap. Napasig laang ngamin. Amangan matno, sika. Ti malidlidayan, April. Asino nga taday ti umawawag kanya? Kasano anaamuan na ti numero? Sumbatak. Hello? Pasensya ka ni ti panang siyakin ka, Mona Lisa. Nirudante da ito eh. Anya? Saan ka mat na masda? Nakapay nga amok tinumero. Mabaling ka din agsarita ta. Agsarsarita tan. Maipanggap lang kini April ti pagsaritaan ta. Awanan ti sa balipay ha? Lumabalin. Kahit kung hakita ta. Tapno, anya. Noapay ngamin asikapay ti ama ni April.
Pangasim. Lading hitak. Potdak ti panagsarita ta. At dapay klasik. Ay. No apay ngamin. Ang nagkita tapay laang Rodante. Nga, agawit kan samad tayo. Inawis ko ni Mona Lisa nga agpasyar. Ngam pinagkadkadan na natin. Taado ka no ti aramidin na. Isong entulnog ka lang dito balaya. Nambaran may tinagsarita. Aw-awatem latan, di kasasaan na. Narigat at talaga ti maestra. Adaman kayat ko adamagan kada kayo, tata sa to. Nadatngak namin iti classroom ni Mona Lisa ti ama ti may isang estudyante na. Anya tinaga na itayan? Rodante? Rodante. Oh. Ape anas daw kayo, tata. Amamoyo ka di daya lalaki? Paspasyaran na ka di ni Mona Lisa? Si kalaang timang paspasyal king kuwana. Ne, tatang, dimtang kayo gaya man. Apay nga imay kayo dito'y kwarto. Adda ka di iba kayo kanya? Adda na buwak kinilig. Maipanggap iti ama, ti kakaasyam nga estudyante. Isukan di ni Rodante anang loko ka. Tatang, Mona Lisa, apay di mo yung pag-aatagos ka niya. Isukan di ang kakaasyam launay ni April. sakbay nga usigan dak tatang. Nabiit pa'y anaamuak. Ani Rodante ti ama ni April. Nakigtutak nga rod idi nagkita kami. Ket anya, ay ayatam ka di pa ilaan. Pangaasiyo tatang. Saan niyo kuma aliribukan ti panunot ko? Naamuyol ako ma. Naamuyol ako ma tatang. Sige, panawan kayo pa'y laang. Naamuyol ako ma. Apay ang makarik na akpay lang iti kastoy. Pagyaman ak. Tapinat gamot lang ang awis kung agkita ta. Pinilit dito iti tibay ba pagsaritaan tata na ulima. Anya ka diti kayat mo pagsaritaan ta. Manipot iti nagasawak. Santa na nagkita. Diyak mo't namnamaan nga agkita tapay. Nakigtutak, idinanggag ko titimok mo. Ado tinapasama kabayatan. Ti panagin na tayo ta. Sana naragsak ti panagtin namin agasawa. Kanahan kami nga kapapa. Aging nga nagsakit iti puso. So tayo dyan, natayan. Naistorya ni April. Nasapa apim musay ti inana. Manipo didi, nagparpartek ak. Nakonsensya ak. Aging gay tinabaybay ak ni April. Day ta kadilang ti kayat mapagsaritaan ta Rodante. No awanan ti sa bali, pumanong tan dito ay pangaasin. Kan saan na kun nga itulnog ijay balay. Tentang kagaya ba, nabayagan agon uray didik. Sa dino gamin tinapanam. Impakadakmat kada kayo itay rimuara. Mapanak iti balay ti may sa agayem ko. Unak no anya ti ibagana kanya. Andamot gayam paskan iti balay da. Mona Lisa, saan ka kadiipay anak ka desisyon? Tatang, imbaga akong dagiti gapuna. No apay asaan ko ama aklon ni Nick. Awan na pulos diriknakkan ko ana.
Kan naikarikon iti bagi. Asaan akon nga agayat pay. Kaya po saan mo pa'y analipatan ni Rodante. Isu ka di pa'y laang ti ayatam. Pangaasiyo ko matatang. Monalisa, agpudno ka kanyak. Talaga ka di na napangkay ti kayang po. Welo, nagsinlarag ka ti ni Rodante. Sige, tatang. Sumurag ka pa iti kwarto. Kaano pa'y nakasusurong tagulbod kanyak. Kalpasan ti panang loko ni Rodante ken ka. Kaya't mo pa'y laang ti magisinubyan ken kuana. Saan ka ngagpali na maag, Monalisa? Sige, tatang. Tapno mamingga kayon. Ibaga kon ti agpaiso. What? Nakipagkita akin ni Rodante. Kunak to pa'y. Ibagam iti day di Rodante. Kaya't kau ang makasarita. Talaga nagagat ka. Oray Sabado, libro, tisang sangwem. Kung na nga ni Miss Manzano, iso ka ng ama siri bak na nagagata nga ang basa. Ni, kaslamay kulkulang kayo, mat papa. Awan. Talagang sama ta kursunada yun ni ma'am ko Kaya't kung agbali nga iso ti may kado amamik. Nasinggot nga min. Nung sana agapukin ko na. Napayag ko man ang nagsardin ka agad. Anak, ada kaya't kung ipudnukin ka. Nga mamangan, magbaliw ti panagkitam kay ni Mona Lisa. Anya day ta, papa? April, sigod na kayan ayat ko ni Mona Lisa. Ha? Agayan ayat kami din sinulisugnak ni mamang mo. Gaputan nagsikog. Isuwing kasar ko. Kasta gaya. Ni Mona Lisa tiga po na nagapapa kami ti day di mamang mo. Sana naragsak ti panagdinami tapag silsilosan na. Iso, akanayan kaya mo tan ang bartek idi. Maawata ko ang papa. Oh, April. Abay, makaluluwa ka. Ada ka di problema? Ma, ada nga minimpod no kanyang di papa. Sakbay gayam ang nagasawa da iti day di mamang. Da kayo ti kayan ayat na? Anya lakit din ni Rodante. Saan ko man arumbang nga imbaga na daytakan ka? Imbaga ko nga minin kan ko na ano mga asawa man yan. Kaya't ko ada kayo. Naamuhat. Da kayo kano tiga po na nagap-apa da iti day di mamang. Pag silsilosan na kayo day di mamang. Gapo ta da kayo tay ayatan ipapang. April, kagura na ka di. Ma'am, saan kayo akagura? Nagsaya at kayo kanyak. Amo kawan ba sulyo? Agyamanak ta maawatam ti amin, April. Kaya't kung hagkari ka kanyak. Ipasnak mo kumati agadan, Wen. Uwen nga. Nabayagan ang nakapanaw ni April. Makalwaak pa ilaan. Talaga atyak. Nalipatan ni Rodante. Isuti ka po na no apay asaan akong anagayat pay. Rumbang ka di. Rumbang ka di. Apagong harak pay laang daytoy amarikrik na. Ay, naangaw dagiti pasama. Naunday apanawan anagsagaba ngam saan anay talimang iti kinaragsak ti rupa.
Nagistayan ako na. Urek na nagkintayag. Naimbag ta nakapagpreno ak. Nairan na nga wanti sumarasarano ka na kami. Ah. Nay, tilalaki atin sakit ti kotse adandanin nakapadong pa kanya. Kasla. Ay, inranta ka talaga dito eh. Takayat kung agsarita tayo tinalapat. Nick, anya ka diti problema ang kanyak. Nabayagan ng agar-aramak ka ni Mona Lisa. Iso apang naasim. Saan ka kumaapasal-sali? Saan mo nga mo ti bagbagam? Morebak nang ka. Saan ka akabutan? Amok nga aramatam lang ti balasang mong estudyante. Tapno makaasidag ka kinkwana. Saan nakapilitan? Saan nakpaingam amo? Kulitak. Saan ka akabutan? Agpada tala nga lalaki. Ket jak ipalubos ang maagaw mo kanyak ni Mona Lisa. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem sakbay nga ituloy tayo, di mo kumay panubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga ag-subscribe ka ta ang mga may panggapkeng kan iti sumaruno ngayon kami patangatang. Oray di na tayong dasawa, Mona Lisa. Saan ko pinanggapasubyan ka? Ngaputam mo, anak pa sasakitan ka unay. Kanarik na kung kasanuti, gura ni tatang mo kanya. At data ita dito igit ti baybay. Nagkadkad kay taawisin ka ngagpasyam ta. Ngam, kahit nasa unday ta, may ayatan nakpela, saan ka ti? Saan ka ngay ayatan? Maawatan prudante. Pangaasim. Umanayan tinaminsan a pinasakitan na. Ikarik, litupak dagiti nagkurahangakin ka. Pagpatgan ka unay, Mona Lisa. Pangaasim. Saan nakngarakupan? Rodante, ibasam ni Mona Lisa. Nick, kasano anaam nga data dito ay? Nick, saan ka nga giskandalo? Nakita ti amin. Ay ti kayat asawan daytoy Mona Lisa. Saan ko maabo mabati pa nagkitam kini Mona Lisa, Nick? Saan ko lang nga natagpulantirik na? Kapoy tinalaos nga iliw ko kinkwana. Awanan ka ito ba? Pangaasim, saan ka nga skandalo? Awan karbangam kini Mona Lisa, tagar arong kalahan kinkwana. Idinto asigod akayan ayat ko. Karkaritan na kaliha. Ulit at tagpakpakaasikan ka, Nick. Saan ka kumangag skandalo? Panawan ta ni Nick, Mona Lisa. Saan na kami kumanang surutan pa eh? Titakan! Anya ti kayat asawan ti isusurot ni Mona Lisa kinirodante. Saan ko ang maawat aday jay pailaan alalaki ti ay-ayatan na. No saan na nagpakpakasi kanyak ni Mona Lisa. Jak ang bunwa niya tinapasamag. Kat ni ama sa tura. Anamungan na ang makisinubyan ni Mona Lisa kinirodante. Saan natamat nga tanong masurutan ini? Pribado dahil talaga. Kuko ti may sagayim ko na ito sa house. Awan ti mapalubusan, nagbasak-basak. Intrunog na kumalangan ni Jay Balay. Sigurado ngagpulong ni Nick ni Tata. Kaslasan na lalaki. Awadan na lakuman ti kinapod no. Anya kinapudno ti ibagbaga. Namnamaang ka di. Akayat ko pa'y ti makisinubyan kan ka. Kalpasan abinaybay anak. Saan ka pinilit na sumurot kanyak? Kaya ta sa hunday ta. Patpat ganak pa ilahan. Saan ko maarumbang nga inarakop na Rodante? May sak, maestra. Lading itak. Saan ko na nasal ka doon direk na? Nupay marikrik nak. Kaya't ko asikati mismo ang mga ibaga. Ngam nagbidotak. Nakasaganak amang waya-wayakin ka. Rodante. Pare, saan ka magsangit? Kahit kada sa wanti pa naglong nga. Makaanahin dagiti matatawag sarita. Ngam no kaya't mo nga iyabkas ko. Saan ang nagbaliw day diin karikan ka? Dayto'y pusok kat agpahilangan ka. Ha? Oh,
Agyaman ang launay. Jak mahawatan direk na. Itilaksit a pinagsagaba. Kan minulit ang tinadarisay ngayan ayat ta. Nagtali na agak anapudnokan ka. Jak lamon. Numuamuan ni tatang daytoy. Kunak man no intulnugan dahi di lalaki ni Mona Lisa, ama Sator. At dalakit ni sa bali ana pananda. Adya ti kayat mo asawad dek. Pinanawan da kiti igid ti baypay. Kalpasan na binaybayan ni Rodante. Makisinubyan pailaan kan kuana. Saan ko nga buday ta? Ngam, adala kay baga kanya ka nagawin itayon ni Mona Lisa. Ngam rimwar matla adagos. Naira na gamin nga adala pa na. No naaramid a pinasaktan ni Rodante idi. Ad-addaman ang nagsagaban ni Mona Lisa. Ama Sator masirib ang maestra ti anak yo. Di na ko makagura dek. Aging ga kalag dita. Ti ba ibaga may panggap iti palasag ka. Siya ka ti makaampo, abakisarita king kwala. Uray, taday tulog mo ni Mona Lisa, Rodante. Mabalit mo ti agawin. At danto sa bali agundaway apan nagrinisot ta. Sige, ama Sator. Nakasagana ka makisarita kada kayo. Tapno aglinawag tayo. Pasensya ka lang kuman kini tatan. Kan saan ka amay tulnog itirwangan. Agad nagkakumay iti panagmaneho. Saan ka madanagan kanya, Mona Lisa? Sige, ama Sator. Mona Lisa, amoom no kasano ti kinaugat ko. Nga manipod may sakan ang maestra. Kahit saan kan ang maungtan. Ngam ti mapalawag ka. Apa di mula ang naipaayan ti delikadesa ti bagay. Tata, makawanan ka kuma. Kaya po noon na, may ninig dito yung balay. Kat impulong na, di na imatangan na. Apa naging narakop yo kini Rodante. Jak napakadahan. Di pa nangarakop ni Rodante kanyak tata. Isumad adimtang ninig. Ada ka dinaskan ang mamwak, Mona Lisa. Pakawanan ta kuma tata. Saan ko ang nasar ka ng tirikda? Ay ayatik pailaag ni Rodante. Apay, saan mo ka tinamalagip? No kasano a pinagsangit na ka ni Rodante? Gapo iti kinarukop na iti sulisog. Kinambisyoso. Insukat na ka iti sapali a babae. Saan ko ang malipatan tatang? Paglunitan ti panangon ti sugat. Ngam saan mo ka di a mapanunot? Ano na aramid ni Rodante tinang pasakit king ka? Mapalin nga ulit ng tumadaan. Pakawanan da ko mapapa. Imay ni Sir Nick ditoy kat jak nakapagulbod kan kuana. Dinangran na kayo kadi kin ni Miss Mansano? Saan ko ngayon palubo sa matangran na ni Mona Lisa, anak ko? Liniklikan mi. Nasayat mo kasta papa. Amok na niya turoray may baga. Maragsakan ka lagid di. Anak ko, nagsinublan kami kini Mona Lisa. No kasta? Agbalinton apod no amamang ko ni Miss Mansano? No daduma nga min, mami, ti awag ko kan kuana. April, agyaman na kamawatan na. Papa, kayat ko ang naragsak kayo. Nakita asaan kayo ang naragsak iti daydi mama. Kan sapay la ko ma, ta saan kayo nga agbarbarta? Saan ko ang maawat na ito'y?
Ang mga nuan niya ti inarami din na Mona Lisa ken Rodante iti napananda. Pay samot dayjay alakay sa to. Rodante, saan tapay analpas? Natustuso ak ngam itisika. Dayta. Amok na apang ginawagan naknik. Naskan nga watam ti kinapod no. Siya, kay ayatan ni Mona Lisa aging gaita. No adda ka la iti sangok, pinarpar kong tarupam. Saan na kumapang taan? Agpatatalaan nga lalaki. Karkarita na kadi Sikat tinang ipang takanyak ni. Agduatawan anagaram ka kini Mona Lisa. Ngam saan na ka nga inaklon? Kaya't naasawan dahit. Agulimak ka! Si katunong bangal pabusoy. Naaramid mon tinang baybay akin Mona Lisa. Pacheck. Ulitim tumanan apasakitan. Day taman di ko April. Ad-adaan na pintas ka no nakaisom ka. Wano, at ka di natagtagain mo ang nakaragsakam. Napimpintas kayo lata, ma'am. Da kayo kin ni Papa ti sigurado ka naragsak. Ha? Naistorya ni Papa kanya. Agbalin kayon ton kano apodno nga inak. Awan gayam ti may limod ni Rodante kan ka. Kaya't ko ngamin ang naragsak ni Papa. Tapno saan ton nga agbartak? Saan ka di nagbarta ki di Rabi Ay, saan, ma'am? Ni Sir Nick kano tinagbartak. Imawag kin ni Papa. Anya? Oh, apayakan lahat alimmiday kayo. Pampanunutin namin. Saan na pagsaritaan day ta? Agyaman nakta ni Papa ti piniliyo, ma'am. Ay, Miss Mansano. Uray, saan ko kumanga ama ni Papa? Saan ko akayat ani Sir Nick ti para kada kayo? Amok asaan ama aklon ni Nick. Anak isinublianak kini Rodante. Mariribuk anak na niya ti aramitak. Nagkariak iti. Asaan akon nga agayat pa'y. Saan ko ang tungpal tayo taakarik. Gaputa din manan ni Rodante iti biyag ko. Numano atawan asinang sangitak kinagtungpalan iti ayan-ayat mi. Ngam dito'y pusok. Ay-ayat at launay ni Rodante. Kasi din kari kada kayo di kalma na ama sa tor. Imayak dito balayo. Tapno makapagsarita tayo na imbang. Maagyanak ko. Saan ko kabailan nga ungtan? Isuasik ka ti kasarita Rodante. Apay asinubliang pailaang ti anak ko. Among kaday, numano atawan asinang sakitan na ka. Amo ka saan pa nagmamaw tipong tutyokan niya ka ama sa tor. Nataltalagad ni Mona Lisa iti danak. Ngamig, kininik. Dahita ka nila ang tigapuna. Naistorya ako ni di kada kayo. Asan ang naragsak ti panagdin nami iti na ni April. Kanain kami nga agap-apay di. Gaputaan mo na ani Mona Lisa tayo etek. Kahit saan munto nga ta apasakitan pa. Ama, Agsao ka. Yak kaya ti may sarsarak, Rodante. Iso aday ito'y tilaglagi pa. No di mo kabailan, adi mo to pasakitan ni Mona Lisa. Ipaayam langan iti waya-waya na. Kahit saan kanton pulos kag parangking kwada. nalpas kami na nagsarita kinitatang mo Mona Lisa. Kinonsinsya na. Ano jak may karyasan kanto na pagsangidan. Waya-wayan ka laangan. Kat sa anak to na pulos ngagparangkin ka. Nagparang ka
Anong kamutla? Di akong kabagilan timang pasakit kan ka. Lumabalin, kahit kung agkasartan. Aniya, Oh, saan mo ka di akayat ng agkasartan? ara pa ti may sa babae. Di kasarti. Ay ayatan na lalaki. Sigurado ka kani, iti dahi ta desisyon mo, Rodante. Iti dahi to'y atawan ko. Amangan kung saan kan ang maipaayat iti anak. Sana dahi ta tinapatag kanyak. Tikas ka ng kanyak. Agpimpin na tigtaw na eh. Awon gaya ma, nagsarita kayo ka din kininig. Kasapulan ka di pa'y, idintong hagayan ayatan. Saan ka alapdan no kahit mo ti sumurot kang guana, nawisan na kang agpasya. Tilahang makunak. Agan ang nagkakumakin kuana. Alasin ko ti kotse ni Rodante. Amangan kit dinon ni Mona Lisa man at kadwana. Awan ka din ti gundaway ko kan kuana. Nimot gayam Mona Lisa ti sumungat. No kasta agawid pala. No pagkadkadan na ti pananghabis ko kan kuan agpasyar. Oray jay palay da na pasyar. Agyamanak, tanaawatan nak adito'y laang balay ngagsarita tanik. Amo kasaan ka na may pasyar pay? Sapay ko ma, tamaawat mo ti kinapudno. Isumat lagaya maitiag duatawan na panagaran ko kan ka. Saan nakainik ka ni ti kuntaway? Ngam saan nga tabidot? Anak isindubyan ka kan kuanay. Nagkarin ni Rodante ngagbaliwan. Kat adda ni April agapo tap nagbaliwan. Jakim pagarupa ti kinakasya ng estudyante. Inangtong da itinapod na panggapukan ka. Pangaasip, saan mo kumaapabasulin ni April? Saan arumbang nga iramraman mo? Saan ka maawanan itinamnama? Aging gaasaan kayo makapagkasal. Baring maamiris mo to. Asaan arumbang anak isinublian ka kankuan. Nagtulag kayo kaya ba kini Rodante ti panagkasaryo? Sigurado ka kada iti panggandag mo. Saan nagpahingay manugot tatang? Injaya laang ni Rodante. Nasaya at kasta. Barang kas ko na ninig, mautob mo ang nagbindot ka iti panakasinubyam kini Rodante. Naimbag, hindi linuko na ka. Agayan ayat kayo pa ilaan. Kasanaon, nainton agasawa kayo, kat masulisog iti sabari ang babae. Kuna ni April tatang, kayat na ang mga sawa man ni Rodante tapno naragsak. Kansaanan ngagbartag. Ha? Nobisyo na dahi ta, narikat na ang may kat. Ngumuri gayam din dahi, nalaing nga aginom itiaan. Napuutan ti oras. Dandan ni kaya man nagsipngat. Imawag ito ni April. Katiti ka nung sango ti pagadalan ti pangurayan na kanya. Tanapan ka nung ijahin ti vision office ni Mona Lisa. Oray nag-tricycle ko mga rodlatan tanak ko. Oray tasaan mo tanak tuto. Ni April ito umaawag. Matagtagan nga nga gururay kanyak tanak ko. Hello? Papa, mabayag kayo katipay? Dandan niya akong makadanon dito pagadalan nyo. Pasensya ka niti pan nakaladaw ko. Dandan ni nalipatak ti mang sukon ken kan. Day naramig ko. Sige papa, orayan kayo laangan. Bye-bye. Bye ha. Dandani ka akong makadanon. Iti pagadalan tiyanak ko. Adda nagsargang ako, Che. Ngam, saan mo't atilugan ni Papa Dayta?
Kasla dayto iti naglikaw-likaw itay. Ha? Natatim sa iti kotse. Kat ni Sir Nick. April! Saan ka ba gamin nagawid? Awan pa'y ngamin ni Papa, sir. Inyawag ko itay, adito iti pangurayak kan kwa na. Napan ni Miss Mansano ijay division office. Amang ano kun kunam lang date na. Yam tipod no. Tagkuyog damanan kan papang mo. Ni, podno ti ibagbagak, sir. Ha? Ni, nagbigat ti panangkita ni Sir Nick kanya. April! Sir, adan ni Papa. Dahil ti pamanaknak asanda nagkuyog kini Miss Mansano. Di kagayam ti kinasasarita ni April ni. Apay, anya ti panggap mo itanak ko? Awan panggap ko. Nalabsak ni April nga agtaktak na dito sa amang ipagadalan. Iso sinardangak. Lasip natin. Nung nga adag panggap kan ko na dakas. Yun unambat ngamin ti bukod mo pagragsakan. Ada sa bali ang gapuna nakaladaw. Sana kasi ti pampanunutam. Babuwa, mapantay yun. Saan kayo ang makisinopyat yun ni Sir Nick? Rodante, amok nga agpampanunot ka iti dakas kanyak. Mabuting ka iti bukod mo nga niniwan? Ha? Saan nga iti dahito akong daw iti panakisinupyat ko kanin. Nakasaysayang agundaway. Dimtang lang amin ni Rodante. Palasangan ni April. Agbukaran ti kinapintas na. No bilang Jack maagaw ni Mona Lisa, isulaan ng ti pagikarawag. Nauyong nila kay Sator. Ngem inutil matgayang. Saan na malapdan ni Mona Lisa no anya ti kayat na nga aramiden. Ngem saan ang mabalinda ito'y. Naira nalakat namin ang estudyante ni Mona Lisa na nga April. No saan kumaagapoken ko? Saan kumaanagkita lagi ti agayan ayat. Ket nagsinubyanta. Kadintang kayo ni Tayan, Papa. Nagtibayo ha, ito'y sinardangan nak ni Nick. Nadlaw ko sa bali ti panangkita na kanya kabayatan ti panagsarsarita mi. No dakes tinaramin lagin ka. Saan ko lakit di mapakawan. Jak lagit di bumteng amang pataygan ko ana. Makapasiddo ka matay tangay pagbagaya, Papa. Di pa'y agbaling kayo a kriminal no ko ha. Nung mabalod kayo, kasano ni Ma'am Mona Lisa? Ay, agsangit lakit di. April, patpatkin ka na anak ko. Jak ibalubos nga dadaka sa mapasamakin ka. Agyaman at launay. Uray, saan nyo nga impataday di, Mama? Ha? Lading itok no nasa air ko tirik na yun. Pakawanan dak. Basta nga min tinarig na idipasig panagbisyo ti inarami dyo. Panagrik na ka. Binaybayan dak. Aging gaadyak nayulo ti agadan. Pakawanan na kanak ko. Sige, panahon ka ba? Inaksukunan ni Mona Lisa ija division office. Kabaanin na tanin ko na aramidon ti atap mo. Apay nga iramraman na ni April. Masakit unay tinakam na Mona Lisa. Sana maawat ti panakapain. Agdalbyong sakmat kan Rodante. Saan ko pa'y nga mo? Asika ti ama na idi. Bilang ko nakaslanak ni April. Mas asyanak kan guana na makitkitak idi analiday. Naburi-bura nag iti mabaybayanan ti panagadal na.
Ba nagapagyaman lawan ay ka? Naimbag, tanautob ko tibidtot ko. Paganaan na dam kuma na imbag ni April. Nairo na lang amin nga dari ng Takijay Division Office. Mona Lisa, umanukot kang aminan. Agkasartan, tapno sumardang ng ninig. Apay, anarabyan ka na gawin mo na Lisa. Nagkuyog kayo kadimanan, kinirudante. Sino ko iti Division's Office, tatang? Nang rabi kami laang iti restaurant. Talaga ka de, asaan ka na malapdan pa'y? Saan kayo kumangabong unot, tatang? Ngam impalagip manan ni Rodante. Ngam sakbay nga manugutak. Kidawag pa iti pamalubos yo. Makikasarap kini Rodante. Ito sa anak nga umanukot. Awan ti mabalin ko, tatang. Ada akon iti umno nga edad. Ngamjak kayat ngagsakit tinakam yo kanyak. Amangan, no saan kami tumutlaan na ragsak kini Rodante. Sana bali, amal-maldayak tumanan. Nauna anak manan ni Rodante. No apay asaan ko ana panunot adakos. Ngam amangan no saan matla kayat ni Mona Lisa ti sumurot kanyak. Taday jemot anang baybay a idikan kuana ti nobyo. Inaramid ko amin akabailak. Impariknak ti panagayat ko ken ni Mona Lisa. Ngam apay. Mona Lisa, sunggatam ti cellphone mo. Nick? Agyaman ta sinong bata matla. Mona Lisa. Ayatan ka unay. Agyamanak, iti dayta panagayat mo kanyak. Ngam aklo nang kumanti kinapuno. Kun saan kat amangiraman iti sabali. Ti ayop. Pinadpadakis naklakit ni Rodante. No kaya't nakakasarita. Dayta saan ka kumaan na bartag. Amo ka na bakbak ng ni Rodante nga mitisyak. Malaksit iti dayta. Anya ti nakitam kin ni Rodante nga awan kanyak. Nasong bata kong dayta sa lunsod mo. Saan ka apawila namang pasyar kanyak? Ngam saan ka kumaan mabartag? O sige, kasapulan na maturog ako. Na yung bagarabi. Hello? Hello? Saan ko ang maawat daytoy? Numakulaapan ti panunot ko. Talaga ni April ti pagikarwa. Naimbag nga aldaw mo, ma'am. Inaldaw ako minpintas kayo. Talaga si ka, April. Talaga napintas kayo, ma'am. Kuna ni Papa nga imbaga naman nun nakayat na ngagkasar kayon. No manugot kayo kuma. Mami, tiawag kun kada kayo. Mabalinak matlata nga awagan iti mami, no isot kayat mo. Antay sa? Arak po pun kayo kuma. Ngam, pinton agasawa kayon kini Papa. Pagkat katawaan, malagip ko na istorya ni papang mo. Anadanon na kayo kanong kininik ang sarsarita. Nagtibayo ak idi. Unak nung adada ko sa panggap ni Sir Nick kanyak. Madingamin ti panangkita na kanyak. Naimbag, kadimtang ni Daddy. Inton maminsan, agan-anad kan. Naira na ngamin napanak ito'y division office. Nasaysaya at pa'y nag-tricycle kan no saan mo ang mauray ni papang mo. Day tamot ti babalawag kini Rodante no apay abinaybayan ka. Day tala unay di pagbabay na kada kayo, Ama Sator.
Saan na nagbaliw, ti panakilangan nyo kanya. Gaputa na saya at lata ti pagpakitab kay Jack Dick. Saan ka kumaabasair ti ibaga? At lunab kuman ti kinapudno. Ad-adaan na tibkar ti ayan-ayat darutan ti ket Mona Lisa. Iti panagsindubyan ka. Anya, Ay, saan ko malapdan ina? Tagin inayat dalaunay. Panggap na pa yan ti agkasal. kat umanugot kayo. Kayat ko nga gragsak ti anak ko. Yakod kayat ama ulit no kasano ti kinaliday di Mona Lisa. Isak lang ti makaparagsakken ko na, ama Satur. Agsagaban tulang ni Mona Lisa iti denana. Iti denang ni Rodante. Ado ti kwartana pang sisirap na kadagiti babae. O sige, palupusan ka. Aging ga iti saanda ang makapagkasal. Nawaya ka mang pasyar kini Mona Lisa. Talaga, gay ayatan nakaunay din. Harami din namin na pamuspusan tapno magunod na ti panagayat mo, Mona Lisa. Idi pailaan tanang. Ada yung tirik na kenkwana. Ngam saan na ang maawat ti panakapaay na. Kati pagdanagag. Amang ano iramraman na ni April. Inaimbag. Ta saan ko na ibaga na itakigwana? Ang mga no kinaguran ako ba? Saan tayo akap-kap na kanday tanga atap tayo tatang. Ay, balasagan ni April. Madlaw no, marik na ti panggap ti asino man ang lalaki nga umasid ang kingkwana. Kasi di kita mo kanya, Mona Lisa. Saan ako mamabartek, no kasta nga umayag at pasyarkan ka. Agyaman naklaunay, Nick. Ay ayatin ka unay. Sa anak ang maawanan itinamnama. Asak tumatlaang ti ayatam. Maasya naklaunay kan ka. Amo ka. Anapudno ka iti tarigagay mo kanya. Ng mamati aga. Makakita kanto iti sa bali. Salud-sudat manankan ka. Anya ti adda ken Rodan ti asaan mo ang makita kanya. Adda dito'y pusok ni. Nasakit iti biyang mo dahito'y amang ngagam kanya. Ngam ni Rodan ti lalaki nga inayat ko. Ngam linuko na ka. Amangan no pagsangitan na kantumanen. Ada pagbidutan iti tunggal maysa. Iso akid dawag kan ka. Awatam ko man ti kinapudno. Sakbay ang makapagpanunot ka iti sa bali. Inasarita nakbadan ni Mona Lisa, Rodante. Ngam sa anak ko manlugod, makikasarking ka. Awan ti mabalit na. Isumot lang tinangibag ka kanya. Saan kayong tumot lang anaragsak no sa anak ko manlugod. Mawatan kayo tata sa tor. Ngam ikarkarigatak nga turan dagiti nagbidutak. Rodante, kaya't ko anaragsak ti anak ko. Isua palupusan kayo ang makapagkasal. Ha? Agyaman ang launay, ama sa to. Ikarik, saan kung ito napagsangitan ni Mona Lisa? Rodante, agad andan kayo kini Mona Lisa. Saan tayo nga mo noan niya ti arapid ng dinig? Ama sa to, inton makapagkasar kami kini Mona Lisa. Awan tunti maaramidan ni Nick.
ribukan launin ni Mona Lisa. Iso akinid daw nakasarita kanik. Katagyaman na, tayo manugot ka makipagkita kanyo. Ket, anya ti kayat mo ang mapasamak. Agkasar kaming kin Mona Lisa. Nasikaso min dagiti papeles sa kasapulan iti panagkasarmi. Isong awatan ko man ti kinapudno. Ket no kunak, adyak maawat. Anya ti aramidem? Awanan ti mabalin mo. Agasawa kamin tun kin Mona Lisa. Siguradom ang matuloy ti kasaryo? Ha? Nick, anya ti kat mo asawan iti dayta. Anya ti aramidem. Katapay ko mga ibagakkan ka, ha? Maagak, ha? Amok asin na bitungang ti panunot na. Ha? Awan Iso nga imanugot nga agkasar kayong kin Mona Lisa. Pinagpadakes na ken na kay Sator. Awan kinapuno na rita pambabasol mo Awan kanya. ka iskanda ito panagsarita ta. Sakbay ang mabarte ka ken sumlang ti panagkita ka. Panawan kon. Imbili nyo ka na kini Miss Mansano ang kayat da ka makita. Isuan nagpasyarak dito'y balayo. Well, balasan ka lang agpaisaw. Lapinitas ka. Di umumay ka dito yung balay. Nadlaw ka o nanaligay ka. Angam lolo, naragsakat itan. Wala. Tagkasanton da, rodante kit mo na risa. Hingga mamsapay laang ti awag mo kini maestra ma. Maestra nga rod, di mam tiawag ko kan ko na. Wala nga agpasaw. Nakay, ayat ka akasar sa rita, balasan ka. Ay, lolo Sator, nawat da kun kadi nga apo kuyo? Ay, wala. Ay, siyempre. Apo kan taon, ta an anak kan tumataon di Mona Lisa. Iso nga, lulunak matanan na. Ay, anak ko pa ka. Ay. Uray nila kay Sator. Nasidagan ka ni April. Talagang awanan kay mo dingak. Saan ko na ituloy ti dake sa panggap ko kini April? Undasan darot ng tikan Mona Lisa. Saan narumbang nga may ramdaman ni Mona Lisa? Saan nga iso lang ito babae? Iso alipat ko. Saan ko nadadaanan ti biyag ko babae ni ti saan ko panangawat ti panagkapaay ko? Kamudyanan na. Natungpal mo't lang tinabayagan nga nararapap na Mona Lisa. Naragsakak launay, Rodante. Naituin ti kay batugan tinarakrak ngayon ayat tayo di. Ngam ti pakaragsak launay. Sakbay ti kaaldawan ti kasarta. Imawag ni Nick. Kat imbaga na naawat ng ti panakapaay na. Ay na, nagsayatin. Nasayat launay dahil tayo naramid na. Amang, naku na ni April ang nakita na kano aling mabas tilugan ni Nick. Hindi nagpasyar ija balayo. Rodante, agi amanak. Tadinteng kapay itibiyag ko. Ala, ket dituyen ti pagpatinggaan iti drama a may panggap ken ayat.
Sabay kumata nasagid kayo dagiti paspasamak ken adal napidot yo nga adal renno inspirasyon. No magustuhan nyo iti drama tayo, di ako maliblipatan nga i-like dati nga video ken ag-subscribe kami ten tapno mangigam tumanen tay sumarunungan kami patangatang agyaman na pagayam.